Państwu. Z przyjemnością przyjąłem zaproszenie na ten wykład, ponieważ bardzo lubię upowszechniać wiedzę hematologiczną, aczkolwiek przygotowując go stwierdziłam, że chyba jestem szalona, jeżeli chciałabym opowiedzieć Państwu w ciągu 20 minut o postępach hematoonkologii, ponieważ dzieje się tak tam bardzo dużo. Natomiast pomyślałam, że może przedstawimy pewną taką filozofię tego, w jakich kierunkach te postępy idą, co się w tej chwili realizuje. Natomiast o szczegółach może powiem na końcu, jak wystarczy mi troszeczkę czasu, to zawsze można sprawdzić. Natomiast chciałam Państwu wyjaśnić, co tak naprawdę, jakie hasła tak naprawdę są istotne w tym postępie hematologii. Pierwsza wielka dziedzina, która ciągnie cały postęp onkologii, hematologii oczywiście też do przodu, to jest przede wszystkim diagnostyka molekularna. To jest to, co zmienia w tej chwili, co zmieniło i zmienia dalej, i będzie zmieniało w sposób, proszę Państwa, jeszcze nie do wyobrażenia, cały obraz onkologii i naszego postępowania. Drugi, proszę Państwa, gigantyczny dział to są terapie celowane, o których będę mówiła, na co i dlaczego one są celowane, są czymś zupełnie nowym, czymś zupełnie innym. Tematami przewodnimi EH, czyli Zjazdu Europejskiego Towarzystwa Hematologicznego zarówno na rok 2014, jak i 2015 była właśnie spersonalizowana medycyna, czyli medycyna taka, kiedy każdy pacjent jest traktowany indywidualnie. Bo to, proszę Państwa, że pacjent ma czerwienicę prawdziwą i ten ma czerwienicę prawdziwą, sami Państwo wiecie z własnego doświadczenia, że zupełnie jakby inaczej ci pacjenci te choroby przebiegają. Jeden pacjent ma raka, drugi ma raka, jeden żyje z tym rakiem nie wiadomo jak długo, niby taki sam rak, niby to rak słupka, prawda, niby to białaczka, a jeden żyje bardzo długo, drugi umiera bardzo szybko. W związku z tym stosujemy indywidualne podejście do chorego, czyli dzięki diagnostyce molekularnej oceniamy go tak dokładnie, że możemy określić nie tylko jaki to jest typ choroby, ale jak ta choroba będzie się rozwijała, a w związku z tym jakie leczenie powinniśmy zaplanować u tego chorego w momencie rozpoznania. Proszę Państwa, diagnostyka w ogóle chorób hematologicznych to zaczyna się od mikroskopu poprzez badania biochemiczne, poprzez cytogenetyczne, cytometrię przepływową, będę o niej mówiła, do właśnie badań molekularnych, które w tej chwili są dla nas najistotniejsze. Krótko powiem o tej cytometrii przepływowej. Dlaczego? Dlatego, że będzie ona istotna w terapiach celowanych. Każda, proszę Państwa, komórka, to akurat jest limfocyt, jest jakby ma na swojej powierzchni całą masę różnego rodzaju receptorów. To są białka, które my określamy jako receptory, antygeny, cluster of differentiation po angielsku. One są określone, każdy z nich ma swój numer, od CD1 do CD260 już jest w tej chwili. Numery są nadawane w kolejności ich odkrywania. I tak wygląda mniej więcej komórka, również komórka nowotworowa, czyli jest jakby usiana pewnymi receptorami, stąd my możemy na te receptory, możemy nie tylko ją identyfikować, prawda, i określać, na jakim ona jest stopniu rozwoju, jaki stopień złośliwości ma, ale również możemy próbować ją poprzez te receptory usunąć. Badania histochemiczne to też jest dokładnie ta sama idea, tylko na preparatach histopatologicznych, a nie wykonywana bezpośrednio na krwi. I wreszcie to, o czym mówiłam, diagnostyka w hematologii, badania przede wszystkim genetyczne, czyli są to klasyczne badania genetyczne, czyli ustalenie kariotypu pacjenta, co robimy już od lat 60. I co służy diagnostyce, klasyfikacji choroby, ale również przy powiadaniu, przewidywaniu odpowiedzi na leczenie. Praktycznie każda choroba, proszę Państwa, onkologiczna. I oczywiście czynniki środowiskowe mają bardzo duże znaczenie. One mogą sprzyjać powstawaniu pewnych mutacji. One mogą sprzyjać ujawnianiu się pewnych mutacji w warunkach, które to środowisko stworzy. Natomiast u podstaw, proszę Państwa, każdego nowotworu leżą zaburzenia genetyczne. My nie wszystkie znamy, aczkolwiek w przypadku chorób hematologicznych znamy prawie we wszystkich chorobach część zaburzeń chromosomowych znamy. To na pewno nie są wszystkie zaburzenia chromosomowe, które mogą w tych jednostkach występować. One są oznaczone takimi symbolami, to są na ogół translokacje, czyli chromosomy wymieniają się, bo to są chromosomy. One się mogą wymieniać,
w nich jest zawarty materiał genetyczny. One mogą się wymieniać swoimi ramionami, mogą na przykład zgubić jedno ramię, mogą mieć dodatkowe ramię. To wszystko jest opisywane jako nieprawidłowości chromosomowe i to decyduje o tym, że komórka w pewnym momencie staje się komórką niezależną od kontroli organizmu, czyli komórką, która się w sposób niekontrolowany dzieli, a jeżeli się dopiero kontrolowany dzieli, no to zaczyna się rozwijać nowotwór. I badania już stricte molekularne, czyli my szukamy genów. W tamtych badaniach, to były starsze badania, ogólnie byliśmy w stanie stwierdzić, czy są zaburzenia chromosomalne, czy nie. Teraz wiemy, że w konkretnej jednostce chorobowej mamy konkretny gen. W związku z tym przygotowujemy dla tego genu taką sondę, jak to ma miejsce tutaj w tej metodzie, która po prostu jest zaznaczona jakby barwnikiem i my pod mikroskopem widzimy, że ten gen nieprawidłowy w tej chorobie w tym materiale genetycznym się znajduje. Podobnie drugą metodą, którą wykonujemy, jest to ten sam, jakby ta sama zasada, tylko tu nie stosujemy stąd, tylko tak zwane primery, czyli układamy sobie odpowiednik tego genu w naszym laboratorium, dołączamy do niego znacznik, on przyłącza się, ponieważ zawsze materiał genetyczny łączy się na zasadzie komplementarności, łączy się wykazując nam, że tak, tutaj jest gen. Ale proszę Państwa, my na tej podstawie, i my znamy bardzo dużo, proszę Państwa, już w tej chwili genów, aczkolwiek jeszcze raz powtarzam, to nie są wszystkie, które mogą występować. Tutaj dałam Państwu dla przykładu w określonych jednostkach chorobowych, w hematologii, te geny, które my w tej chwili już oznaczamy. Czyli każdy pacjent, który przychodzi na przykład do nas do Instytutu Hematologii, ma zrobiony taki zestaw genów w białaczce ostrej, szpikowej czy limfoblastycznej, ostrej białaczce w zespołach mieloproliferacyjnych czy w płoniakach. Na czerwono zaznaczam te geny, które już wiemy, jakie one mają znaczenie, już świat je robi, my jeszcze ich nie robimy, przymierzamy się, mam nadzieję, że będziemy też w Polsce je robić. Tych genów, tak jak powiedziałam, będzie coraz więcej. Dlatego, że proszę Państwa, my w tej chwili, to tak wygląda nasz materiał genetyczny. Składa się on z kolejno ułożonych nukleotydów, nieprawidłowo ułożonych, dlatego powstaje nieprawidłowy gen, który dalej doprowadza do nieprawidłowego rozwoju komórki, która staje się komórką nowotworową. My teraz, żeby znaleźć taki gen, musimy mieć podejrzenie choroby, wiedzieć, jaki gen jest w tej chorobie, żeby skonstruować taki primer po to, żeby go jakby zastosować, tak? I możemy wtedy powiedzieć, jest ten gen, albo go nie ma. Natomiast nic nie wiemy o pozostałym jakby genomie naszego pacjenta. Natomiast proszę Państwa, co się dzieje w tej chwili? A w tej chwili już od paru lat weszło tak zwane sekwencjonowanie nowej generacji. To jest coś, co pozwala nam, ponieważ taką metodą, tymi metodami, które Państwu przedstawiam, my możemy, że tak powiem, zbadać 1000 par zasad. Zasada to jest taki jeden nukleotyd, czyli ten jeden krążek, to jest para zasad i ustawienie 1000 tych par możemy zbadać. Jeżeli na przykład mamy gen, który pokazałam wcześniej, wiadomo, że te nazwy są nie do zapamiętania. Jak pacjent jest chory, to już wie, że ma na przykład gen BCR-ABL i doskonale pamięta ten skrót. On ma na przykład 900-800 zasad i my jesteśmy w stanie go zbadać. Natomiast genów większych nie. Natomiast ta metoda, proszę Państwa, umożliwia w tej chwili, proszę zobaczyć, ale niewyobrażalną dla nas ilość zasad. Krótko mówiąc, co możemy zrobić nową techniką, która jest już w tej chwili stosowana w laboratoriach i która lada moment wejdzie, w zasadzie już wchodzi do diagnostyki. My możemy sekwencjonować cały genom pacjenta. Czyli to, co kiedyś trwało miesiącami, latami, żeby sekwencjonować pierwszy ludzki genom, Państwo jako dziennikarze pisaliście, że został sekwencjonowany, wreszcie wiemy i tak dalej. W tej chwili można to zrobić w ciągu kilku dni. No i proszę Państwa, pojawia się problem. Problem natury etycznej, problem z interpretacją danych,
bo nagle dostaniemy my jako lekarze i Państwo jako pacjenci gigantyczną ilość danych. Może nie o wszystkich rzeczach chcielibyśmy wiedzieć, prawda, co mamy w naszym genomie, gdzie przechowywać te dane. Są to dane niezwykle wrażliwe, także wraz z pojawieniem się tej techniki będziemy mieć możliwość odkrywania ogromnej ilości genów, które sprzyjają na przykład powstawaniu chorób, które decydują o przebiegu choroby, które decydują o odpowiedzi na leczenie choroby. Natomiast przy tej okazji będziemy dostawać też bardzo dużo innych informacji, które jeszcze jak na razie nie do końca wiemy, jak powinniśmy zagospodarować. I to, proszę Państwa, tyle o postępie w diagnostyce. Take home message to diagnostyka molekularna. Diagnostyka molekularna i molekularna identyfikacja nowotworu jest najważniejsza dla rozpoznania, klasyfikacji nowotworu i prognozy nowotworu i w związku z tym decyzji o tym, jak będziemy go leczyć. Oczywiście dzięki temu, że tak głęboko już sięgamy w patogenezę tego nowotworu, to zmienia się też nasze, proszę Państwa, leczenie. Do tej pory wiadomo, chemioterapia, radioterapia. Powiem może kolokwialnie, niezbyt elegancko. Chemioterapia, radioterapia walą po całości. Tak? Czyli wszystko. Zdrowe, chore, na szczęście chore komórki są bardziej nowotworowe, są bardziej wrażliwe na chemioterapię. Dlatego zanim chemioterapia zniszczy całkowicie nasz organizm, zdrowe komórki, to jest duża szansa, że wyeliminuje całkowicie nowotwór, a te zdrowe się zregenerują. Oczywiście mamy też wysokodawkowaną chemioterapię z przeszczepami szpiku, ale to nadal jest, proszę Państwa, chemioterapia, która po prostu uszkadza komórkę w całości, powoduje jej śmierć, lizę. Jeżeli komórka zdrowa jest komórką bardziej wrażliwą, a najwrażliwsze na chemioterapię są komórki szybko proliferujące się, czyli szybko dzielące się, tak? Dlatego komórki nowotworu są wrażliwsze niż komórki zdrowe, dlatego komórki szpiku są wrażliwsze niż na przykład komórki wątroby, komórki skóry czy komórki serca i one znacznie szybciej ulegają. Jest to najczęstsze powikłania po chemioterapii, o jakich Państwo na pewno słyszeliście, to są właśnie powikłania związane z małą płytkowością, leukopenią, niedokrwistością. Natomiast to, do czego dochodzimy teraz, mając takie możliwości, a nie inne możliwości techniczne i diagnostykę molekularną, to są tak zwane terapie celowane. I tu najpierw wrócę do tego slajdu, o którym mówiłam o cytometrii przepływowej, czyli badaniu całej masy tych receptorów, cząsteczek, antygenów, które znajdują się na powierzchni komórek, które jakby wychodzą takimi dzióbkami z tej powierzchni komórek. To są, proszę Państwa, receptory, do których my możemy w tej chwili bez problemu skonstruować przeciwciało, czyli kolejną cząsteczkę białkową, która jakby złapie ten receptor i na przykład spowoduje, że ten receptor albo go będzie hamowała, albo go będzie pobudzała, on dalej będzie przekazywał sygnały, które spowodują na przykład pożądaną przez nas śmierć komórki nowotworowej. I to są właśnie przeciwciała, patrzę, tak nie mam czasu jeszcze. 7 minut. To jest tak zwana immunoterapia celowana, czyli przeciwciała monoklonalne, które niszczą komórki. Proszę Państwa, my możemy to przeciwciało samo w sobie może pobudzić, stymulować dany receptor. Pierwszym przeciwciałem było przeciwciało anty-CD20 rituximab i ono samo poprzez pobudzenie receptora i ciągu tak zwanych szlaków wewnątrzkomórkowych może spowodować śmierć komórki. Ale my możemy jeszcze pomóc, możemy spowodować, że to przeciwciało będzie z drugiej strony miało dołączony izotop. Ten izotop jeszcze sam w sobie będzie niszczył te komórki. Ono może mieć dołączoną cząsteczkę toksyny, czyli trucizny, która spowoduje śmierć tej komórki i wreszcie leku, który również uszkodzi tę komórkę i spowoduje jej śmierć. W związku z tym to, co powoduje przeciwciało monoklonalne, to to, że ono działa na komórkę, prawda?
ono działa na konkretną komórkę nowotworową, która ma konkretny receptor, ono nie niszczy nam innych komórek, w związku z tym jest nieporównywalna, proszę Państwa, różnica w toksyczności między standardowymi, takimi jak chemioterapia czy radioterapia, a właśnie przeciwciałami monoklonalnymi. To są przeciwciała, proszę Państwa, monoklonalne, które już w tej chwili które są stosowane w leczeniu. Tylko jedno z nich jest w tej chwili jeszcze nie zaaprobowane przez FDA. Pozostałe wszystkie są stosowane w leczeniu. To jest ogromny postęp. One w sposób niewyobrażalny, proszę Państwa, zmieniają rokowanie. Na przykład rituximab, proszę Państwa, dla przykładu, w chłoniakach agresywnych, których przeżycie 3-letnie 20 lat temu, 10 lat temu, jak wchodziły przeciwciała, było 52%, tak? Czyli powiedzmy, co drugi chory przeżywał 3 lata. W tej chwili, proszę Państwa, po włączeniu przeciwciała do tego samego schematu chemioterapii, bo schemat się nie zmienił od 40 lat. Do tego samego schematu przeżywa 8-9 chorych na 10. To jest niewyobrażalny postęp. Także jest to ogromny postęp. Teraz łyżka dziegciu. Żaden z tych przeciwciał nie jest w Polsce dostępny i płatnik NFZ za żadne nie płaci poza rituximabem, czyli tym pierwszym standardowym, najstarszym przeciwciałem. Tutaj jeszcze dla przykładu te przeciwciała sprzężone z izotopami, z lekami i z glinatumumami. Od kilku lat w zasadzie i ponownie teraz na zjeździe hematologicznego są kolejne doniesienia. Te przeciwciała zaczyna się stosować w coraz nowszych jakby konwencjach. Z chemioterapią, bez chemioterapii, z terapią celowaną inną. Także praktycznie postęp cały jakby kręci się wokół rozwoju tych powstawaniu nowych przeciwciał, mniej toksycznych, bardziej skutecznych i po kombinacjach tych przeciwciał we wspólnym leczeniu z innym przeciwciałem, czy też z różnymi chemioterapiami. I teraz, proszę Państwa, to co chciałabym szczególnie Państwu powiedzieć, to są właśnie podstawy patofizjologiczne terapii celowanych. To, co powiedziałam na początku, to jest ten receptor. Wobec tego chemioterapii się stosuje. Przeciwciała są tak skuteczne. To może na końcu, dobrze? W momencie, kiedy pobudzimy ten receptor, tak jak powiedziałam, czy to poprzez przeciwciało, czy jakikolwiek inny czynnik, pobudzenie bądź zahamowanie tego receptora wpływa, proszę Państwa, na cały szereg reakcji, które zachodzą tutaj w cytoplazmie tej komórki. Tak, mamy błonę komórkową, tutaj mamy jądro i tu znajdują się te procesy, zachodzą biochemiczne. To są wszystko, proszę Państwa, białka, które wzajemnie się aktywują. Jedno białko aktywuje następne, zachodzą reakcje. Czemu to wszystko ma służyć? Ano, to wszystko ma służyć temu, żeby ostatecznie pobudzić tak zwane czynniki transkrypcyjne. Co to są czynniki transkrypcyjne? To są, proszę Państwa, te cząsteczki w komórce, które mają bezpośredni dostęp do jądra i do materiału genetycznego. I one mają możliwość na przykład zablokowania jakiegoś genu. Na przykład my mamy gen, który nas chroni przed rozwojem nowotworów. Tak? I czynniki transkrypcyjne mogą spowodować, że ten gen zostanie zablokowany. Mało tego, czynniki transkrypcyjne mogą spowodować, że gen, który mamy wbudowany, który jest genem supresorowym tak zwanym, czyli on hamuje rozwój nowotworu, kontroluje to nasze DNA, żeby tam nic się złego nie stało, taki czynnik transkrypcyjny może zablokować gen supresorowy, no i wtedy hulajnusza chyba nie ma, prawda? Geny zaczynają szaleć, powstają geny patologiczne, które dalej dają rozwój nowotworowy. W związku z tym my znamy coraz więcej tych czynników i coraz więcej znamy inhibitorów tych substancji. Tak jak tutaj Państwo zobaczycie, te białka nazywane są wielką grupą tak zwanych kinaz. Najogólniej, myślę, że to jedno pojęcie sprowadzone zupełnie wystarczy. I my mamy teraz już szereg leków, które dają nam możliwość zahamowania bądź odblokowania. W wyniku zahamowania na przykład takiego szlaku, który jest szlakiem apoptotycznym, proapoptotycznym, czyli prawidłowym szlakiem, który doprowadza do prawidłowej programowanej śmierci komórki, tak? Bo w nowotworach tego nie ma, tak? Dlaczego? Jeżeli tu jest jakiś, ten szlak zostanie zablokowany, albo ten szlak zostanie nadmiernie pobudzony, czyli szlak antyapoptotyczny, czyli taki, który będzie zapobiegał tej śmierci komórki, to
to wówczas komórka nowotworowa jakby przestaje być kontrolowana przez te wszystkie mechanizmy, tych wszystkich białek, które Państwo widzieliście. Już mi się skończył czas. Dobrze. I tak działają, proszę Państwa, właśnie inhibitory kinaz na przykładzie imatinib-u, że imatinib stawia się za cząsteczkę tutaj wysokoenergetyczną i powoduje zablokowanie tej reakcji. To są w tej chwili znane i inhibitory, które już weszły do kliniki, są w badaniach klinicznych. Najważniejsze dla nas delanizib i ibrutinib to są inhibitory kinazy brutona, kinazy fosfatydylinozytolowej i one zostały zarejestrowane przez FDA. Proszę Państwa, one oba, to są leki doustne, proszę zobaczyć, spowodowały rewolucję w zasadzie w leczeniu pacjentów, zwłaszcza, że były stosowane wyłącznie u pacjentów z opornymi postaciami chorób. Proszę zobaczyć, jakie wysokie odsetki odpowiedzi u pacjentów, którzy już w zasadzie nie mieli żadnej szansy na żadne leczenie, byli po wielu liniach chemioterapii i innego leczenia. To samo dotyczy przewlekłej białaczki limfocytowej. Proszę zobaczyć, jak się rozjechały tutaj krzywe przeżycia przy stosowaniu właśnie tych leków. To samo dotyczy nowych stosowanych leków. Odsetek odpowiedzi jest bardzo dobry. Proszę Państwa, przygotowałam krótkie doniesienia, ale jeżeli Państwo będziecie mieli w wersji jakiejś komputerowej, to myślę, że to są szczegółowe tylko doniesienia, które krążą wokół tego całego zasadniczego tematu, czyli nowych przeciwciał, które stosujemy. Myślę, że one są dla szczególnie zainteresowanych osób, bo dotyczą naprawdę szczegółowych i chorób, i szczegółowo prowadzonych przeciwciał. Roześlemy formę newslettera. Jeszcze jedna rzecz, bo nie dosłyszałem pytania Pani redaktor, bo Pani tak cichutko mówiła, ale czy uzyskała Pani odpowiedź od Pani redaktor? Dobrze, już odpowiadam na pytanie. Dlaczego mimo, że przeciwciała mogą zniszczyć komórkę, to jednak stosujemy chemioterapię? Niestety moc samego przeciwciała jest zbyt mała. My też nie mamy jeszcze metod, którymi moglibyśmy, częściowo możemy, ale to są niedoskonałe metody, nieilościowe, którymi moglibyśmy ocenić gęstość tych receptorów. Tak? Jeżeli komórka nowotworowa ma bardzo gęste te receptory, no my jesteśmy ograniczeni tolerancją danego leku, prawda, czyli danego przeciwciała. Przeciwciało jest tak jak każdy lek, po prostu formą płynną. Jest to białko zawieszone w jakiejś postaci płynu. W związku z tym szanse na to, że my wysycimy wszystkie receptory na tej komórce, doprowadzając do jej totalnej śmierci, jest stosunkowo małe. Ale i dlatego stosujemy jeszcze chemioterapię. Zarówno, proszę Państwa, chemioterapie celowane, jak i przeciwciała monoklonalne są stosowane w kombinacjach. W związku z tym to wzmacnia siłę działania. Natomiast możemy podać mniejsze dawki chemioterapii, mamy mniejszą w związku z tym toksyczność, no i lepszy efekt leczenia przy lepszym też